Günlerdir engellenmeye çalışılıyordu. İsrail'den bahsediyoruz. İsrail Refah'a saldırdı. Filistin Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var. İsrail ordusunun Gazze'nin güneyindeki Refah kentine herhangi bir duyuru yapmadan kenti bombaladığını duyurdu. Ve şu ana kadar 14 kişi o saldırıda hayatını kaybetti. Bir aydır doğrudan iletişim kurmayan ABD ve İsrail liderleri kritik bir telefon görüşmesi yaptı. ABD Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu arayarak Refah konusunda uyardı. Refah'a büyük bir kara operasyonu hata olur. Daha fazla masum sivilin ölümüne yol açar, insani krizi daha da kötüleştirir. Gazze'deki anarşiyi derinleştirir ve İsrail'i uluslararası alanda daha da izole eder. Netanyahu ise görüşme sonrası yaptığı açıklamada İsrail'in savaştaki hedeflerinin aynı kaldığını vurguladı. Bu akşam Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la konuştum. İsrail'in savaşta tüm hedeflerine ulaşma kararlılığını da tartıştık. Bu hedefler Hamas'ı ortadan kaldırmak, tüm rehinelerimizi serbest bırakmak ve Gazze'nin artık İsrail için bir tehdit oluşturmamasını sağlamaktır. Bir yandan gözler Katar'da. Gazze'de ateşkes ve karşılıklı esir takası için müzakereler yeniden başladı. Hamas'ın teklifine İsrail'in verdiği yanıt masada. Dolaylı müzakerelere Katar ve Mısır aracılık ediyor. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken de destek için bölgeye gidecek. Anlaşmaya varmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Masa yeniden kurulurken İsrail Refah'a hava saldırılarına başladı. Filistin Dışişleri Bakanlığı İsrail Refah'ı yok etmeye başladı dedi. Uluslararası tepkiyle karşılaşmamak için Refah'a önceden haber vermeden ve kimseden onay almadan saldırı düzenlendiğini belirtti. Filistinliler evlerinin enkazında yakınlarını aradı. Hayatını kaybedenler var. Evet, aslında en son olarak Almanya Şansölyesi Olaf Scholz konuşmuştu Netanyahu'yla. Refah'a saldırıyı önlemek amacıyla Avrupalı liderler de bu yönde aslında Netanyahu'yu ikna etmeye çalışıyorlardı. Fakat o saldırı gerçekleşti. Zaten günlerdir duyuruluyordu. 15 Mart civarlarında Refah'a saldırı olacak diye. Şimdi kuzeyden güneye indi oradaki Filistinliler, Gazze'liler ve Refah'ta çok fazla insan var. Daha doğrusu Refah'a sığınmış çok fazla insan var. İşte arkamda görüyorsunuz. Sizler için hazırladık. 3 fotoğraf, 3 görüntü, 3'ü de Refah'tan. Şimdi bakın işte görüyorsunuz zaten orası bir mezarlık ve zaten bir yani yıkıntı halinde, bir enkaz halinde birçok yer ve bir ev yıkıldıktan sonra da oradaki Filistinli insanlar etrafına toplanmış evin Refah'taki saldırı sonrası bir evin son hali, artık bir enkaz ve evin içinde böyle kara kara düşünen insanlar, evin son görüntüsü. O saldırıların ardından ve burada da bir ailenin sofrada, Ramazan'da sofradaki görüntüsünü görmekteyiz. Burası da Refah efendim. Yıkılmış demirler, taşlar, kirişler, çöpler etrafta ve bunların içinde işte çoluk çocuk yemek yemeye çalışıyorlar. Tabii bir sofra görüyorum, bir çatal kaşık görüyorum. Bunlar aslında bu insanlar orada yemek bulmuş insanlar. Ama bir de nasıl görüntüler var? Havadan atılan yardımları, erzakları toplamaya çalışırken hayatını kaybedenlerin görüntüleri var. Su kuyruğuna ellerinde böyle bidonlarla ağlayarak, bağırarak giren insanlar var. Hayvan yemlerinden un yapmaya çalışan insanlar var. Gazze'de de, Refah'ta da durum hiç iyi değil. Çocuklar açlıktan ölüyor.